600 o flynyddoedd. Wel ie, Dafydd Iwan gyda ni dweud eto. Yr ail rhaglen, a Wyn Thomas yw gyda fi heddi. Darlledwr o Rhif, lled enwog yn Gymru, yn wedi yn ei ddyddiau phan oedd e gyda sain am y tywe ac hefyd HTV. Wel, croeso Wyn. Wel, diolch yn fawr iawn, Gwynoro, braf cwrdd eto. Dweud nawr te, dweud ychydig bach o lle wyt ti, lle ddethys ti o, a beth o ti'n neud? O'r cychwyn cyntaf, y 3 o Ionar 1941, ac iddi'n bwrw eiran fawr yn Nyffryn Ogwen Bethesda. A fy mrawd yn cael ei ofyn, beth sa ti licio efo enw i dy frawd bach newydd? Wel, mae'n bwrw mi'n alafon Wyn. Ac felly dwi'n falch iawn, dyn ni'n cael yng ngeni 3 diwrnod yn ddiwedd arach, so ni'n cael yn galw yn slush. O, dyna fo, Bethesda oedd yng nghartref i, a mae'n dal i fod yn fy nghalon i, wedi cael y magu ym Bethesda yn sŵn y chwarel ac yn sŵn hefyd cora meibion Penrhyn a sŵn a chofio mawr am y streic fawr am fi Bethesda ac fe adelanwodd mor ddifrifol a adelanwadodd gymaint ar fy mywyd i ac ar fy ngweledigaeth i o beth ddylwn ni fod a'r ffordd o fyw. A chwarelw oedd y dad? Mi roedd o am gyfnod maith a dweud y gwir, ond mae gafodd o gymaint o anafiadau, a mi ddwedodd wrth mam, y tro nesaf byddai'n cael yn lladd a mi symudau a mi aeth i weithio i'r cyngor sir. O, reit. Ond, beth am dy gyfnod i nawr pan bod ti'n tyfu fyny? Sut oedd bywyd yn Bethesda yn y dyddiau hynny? Oedd bywyd yn rheithriadol o braf. Mi roedd cyfnod y rhyfel ar ôl y rhyfel, ond oedden ni mae'n gwybod gymaint beth oedd y tlodi'r fy y lain yn un i ddioddau. Ddet'n cofio pethau fel, so rhywun yn taflu carreg o'r ti. A ti'n gweud, dy fam yw ddim cael talu bil doctor. Cos oedd hynny cyn i ni gael y gwasanaeth iechyd wrth gwrs. Dyna beth yr oedd i, a wedyn mi'n rhaid i mi fynd i'r ysgol ramadeg, mi basis i'r 11+, pawb yn falch ohonau pryd hynny, ond ergo mi gefis i ysgol Dyffryn Ogwen. Mae hwnna fel bwcan i mi, oedd ysgol ramadeg ddim yn ffitio fi o gwbl. Ond yn y cyfamser, o'n i hefyd yn ymwneud â'r capel wrth gwrs. Capel oedd y bywyd yn llawn mynd yn y 3 gwaith y sil, a fi oedd bob amser yn actio herod bob blwyddyn. Oedd y mrawd yn dweud, na typecasting oedd yn dweud. Ond roedd y capel yna, nath i gloiwi fy ngniaethu, gweld deall geiriau'r Beibl ar emyna ac yn y blaen. Nysgu fi perfformio yn gyhoeddus a fydden yletswydd i ddamdeithas ac yn y blaen. A mae hwnnw yn gryf. A dwi wedi cael gwared ar hwnnw o gwbl. Ond y trafferth ydy, nath capel mawr Bethesda, nath nhw fethu fy ngwneud yn gredwr. O, reit. Daeth y ffydd ddim, gyda fi, a mae hynny yn dal yn fwgan gyda fi ar hyd fo, a mewn i'n ôl hynny siŵr o fod. Beth am amser hamdden ni de? Am amser o ti'n mynd i'w cwrdd, beth o ti'n neud pan bod ti'n 15 neu 20 mlynedd oed, beth o ti'n gwrando arno? Beth oedd y gyddoriaeth ni, heblaw am capel? Roeddwn ni, wrth gwrs, a titha dwi'n meddwl, hefyd yn y cyfnod hwnnw, pen oedd yr arddegau yn gwneud i sŵn. Pen oedd yr arddegau yn gwneud i sŵn yn iawn. Oedden ni'n gwybod, yn cael gwarad ar hen ganu, yr big bands, a pobl fel Sinatra i ni, oedd yr rock and roll yn dod i mewn, o gyda ni'r arian, o gyda ni eisiau ein ffordd yn hunan o fyw, oedden ni'n cael ein dillad ffasiwn yn newydd yn hunan, a'n cerddoriaeth yn hunan, oedd hi'n rock and roll, oedd hi'n Elvis Presley, a gwneud sŵn ar cinema pen oedd rock around the clock yn dod. O ti'n hoffi rock and roll? Ddim gormod, ond ambell yn y 60au ni'n hoffi fo fwy, a dweud y gwir. Pe nes i'n ôl i coleg, o'n i'n hoffi y cyfnod yna yn fwy, a dweud y gwir. So, beth eithos ti wedyn? Apprentice? Oedd ti apprentice? Wedi gyda'r ysgol, oedd yr hogiau gyd, unau'n mynd i Brifysgol Bangor neu coleg y normal. Ond mi eis i gwmni Saunders Road wedi cael ei sefydlu mewn mares yn ystod yr rhyfel, ac i ddysgu'n gyntaf i fod yn ffitter Turner. O, fachgen. A wrth gwrs hefyd, o'r rhaid mi fynd i'r rwla, cos o'n i fethiant llwyr yn yr ysgol. Ac pryn gefais i lefel
lefel A, lefel A, y lefel O tair o'n unig efo si. Ond felly, i Saunders Row, ond es i wedyn, ynghlwm â hynny, oedd gofod mynd i'r colega technegol. Ac o'n i'n ffitio hwnnw mewn wrth y modd efo'r addysg hwnnw, a ges i lwyddiad mawr yn hynny o beth, a wedyn gorffen yn Saunders Row fel design draftsman, a gwneud llongau ac yn y blaen, cynllunio llongau. Ia, wel nawr te, wy'n meddwl well ydi fynd i'r gan gyntaf, rwy'n meddwl. Os ti'n cofio beth ydi hi? Nac dwi. Beth yw'n... Wyt ti'n cofio, wyt ti'n cofio'n iawn. Mike Stevens, ie, Aw Tryweryn? Ie, na ti. Pham ti'n dewis hwnna? Wel, da ni'n dod i'r cyfnod yna, pe mae rhyw barch mawr ysgyn ei at Mike, a dweud y gwir. Fo yn benna oedd yn gyfrifol am dynnu cerddoriaeth Cymru, fel gwnaeth Presley ar hynny, a gerddoriaeth Gymru, roc Cymraeg newydd, i mewn a'i gwneud tîm boblogaidd. A gwneud gymaint o barch iddo fo. A mae'r gan yma am Tryweryn, mae hwnna'n agos at yn nghalon ni oherwydd dath i newid Cymru yn llwyr ac yn sydd gael ei traed ond danon ni'r trwy'r digwyddiad yna. Da iawn. On nid yw'r blodau'n tyfu nawr mewn tir o dan y craigiau fawr. Dŵr oer sy'n cysgu yn reweryn, mae'r dŵr uwch ben fan hyn yn ddyn. Mae'r pysgod yn y llyn yn wen, ond nid yw'r blodau'n tyfu nawr mewn tir o dan y craigiau fawr. Dŵr oer sy'n cysgu yn reweryn, dŵr oer sy'n cysgu yn reweryn. Mae'r blodau'n tyfu'n dal, mae'r dail yn syrthio lawr. Mae'r pobl wedi mynd, mae'r blodau ar y llaw. Wel, dyna ni, Tryweryn. Ni'n ôl yn y studio gyda Pobl Gwynoro. Wyn Thomas ydy'r gwestai. Wel, Wyn yn y 60au, mis ti'n chwarae am ryw 5-6 mlynedd gyda gweinyddiaeth. Do. Sut ydoedd hynny i fodolaeth? Jyst cyfeirio nôl at Tryweryn. Ie. Yeah. Jyst meddwl yn ni, rhaid ni ddiolch am Tryweryn mewn ffordd, sti. Mae rhaid i ni. Oherwydd, trwy Tryweryn a'r digwyddiad hwnnw, a cafodd Cymru ar ail gyffro yma, ein hunain hyder yn dod yn ôl, a hwnna wrth gwrs yn rhan o'r wleidyddiaeth ac yr wleidyddiaeth o'n i perthyn iddi. Wedi priodi yn 62 ac y symud a cael y tŷ fy'n hunan y Bethesda. Ac o'n i wedi bod yn weithgar iawn ar Undeb ar Llafur, oherwydd o'n i'n gwybod effaith y streic mor bwysig yr oedd i y bod ni yn gwarchod y gweithiwr a'i hawliau ac yn y blaen. A dyna pam oedd y streic fawr ym Bethesda o 1910 i 1913. A bu'r rhaid i fy nheulu fy mam symud i'r Sows oherwydd hynny cael ei taflu allan o'i tŷ. O'n i'n gwybod, ac o'n i yn rheolaidd yn mynd i gyfarfodydd ac mynd i gynadledd ac yn y blaen. Ac oedd pobl yn gwybod hynny mae'n amlwg, ac efo si wahoddiad gan y Blaid Lafur i sefyll fel cynghorydd ar Mwrdeistra Bethesda. Ac efo si anethol a fy mlaid,
y tro cyntaf i mi bleidleisio, i fy hun, nes i bleidleisio, yr unig fanna am gyfnod, a wedyn dechrau fo'r blaid lafur go ddifri yn 64, methu ennill Conwy, y pryd hynny, ac Peter Thomas oedd yn dal yn aelod, ond yn 66, geson ni etholiad mawr i ni gyd. Oedd pethau wedi digwydd o pethau, a pobl yn cefnogi llafur yn fawr, ac oedd Ednafed Hudson Davies, y darlledwr, wedi bod yn geisydd i ni, ac o'n ni yn asiant iddo fo. Ac wrth gwrs, mi enillon ni. A dyna bryd, ond mi roedd afael ar y blaid lafur y bryd hynny yn hollol wahanol i fel mai heddiw, yn hollol wahanol. Ond a gymaint o Gymru Cymraeg da yno. Credwyn, Will Morgan, Elliston Morgan, John Morris, Tom Ellis, John Morris, criw da, ac oedd a symud da, o pobl yn symud tuag at datganoli a gwleidyddiaeth o datganoli, hyd yn oed mwy na mae o heddiw, bellach, lawer bellach mwy na mae o heddiw. Roedd yna gyffro am y Gymro Cymraeg, a blaid lafur Gymraeg y bryd yna, ond wedyn, rhyw snag, chafi mawr i mewn i'r peth, a'r enw fo oedd George Thomas. Wel, ewn ni ddim ar ôl George Ormond, ond fi'n gwybod, ti'n cofio pan oeddwn ni'n gwneud pwyllgol gwaith i benderfynu polisi ar datganoli, a George yn ffyrnig yn erbyn beth oedd yn digwydd, ond fi sy'n ymgeisydd y hunan wedyn, George Thomas, pen welodd o ein datganiad cyntaf ni yn gofyn am datganoli federaliaeth Llanelli, pobl fel Gwilym Prys Davies yn cefnogi ni, dyn ardderchog o dda. A George Thomas yn gweld y peth am y tro cyntaf. This is put up by university people. What this committee needs is the horny-handed sons of toil. Dyna math o Ie, fi'n cofio dyddiad iawn. Ond wyt ti wedyn yn ymgeisydd dy hunan? Do, wedyn... Yn Dryfeldwyn? Oedd y Plaid Lafur yn gweld bod fi wedi bod yn asiant ac yn ennill y sedd yna, bod yna rhyw ddyfodol yn mynd y senedd ac yn y blaen. A wedyn yn perswadio fi i fynd yn ôl i'r coleg, a wedyn fi eisiau yn ddarlithydd yng Nghaerdydd. Ac wedyn, yn y cyfnod yna, gefis i mabwysiadu yn Rhefaldwyn yn erbyn Hwsyn. O ti'n mwynhau y ymgyrch? Na, gon. Beth oedd y ffeswm? Na, a bod yn gwbl onest, ynddo, y sir amaethyddol ydi Maldwyn, ac o'n i'n gwybod dim byd am ffermio, a cael cyfarfodydd efo'r undeba'r ffermwyr ac yn y blaen, a ddim yn dall y cwestiynau bod o'n onest. Yn syndod mawr wedyn, blynyddoedd yn ddiweddar, ac o'n i'n cynhyrchu ac yn cyflwyno'r rhaglen ffermio. Go debyg, o ti'n dod bod o sosialydd i Dryfeldwyn? Ie. Ti'n meddwl feddwl? O ti'n dod bod o sosialydd i Dryfeldwyn? O, swn i'n meddwl, dwi'n bach o adain chwyth ma, ac fydda hynny ddim yn siwtio gwbl, ond dwi'n mor falch na nes i mennill a dweud y gwir. Gyfis i ganmolaeth gan George Brown fel enghraifft, yn ei hunan gofiant mai gwein, oedd ein o fod yn cyrru, ac oedd yr ymgyrch o gynnau. Ond wedi dod i nabod y Senedd trwy fod wedyn yn ddarlledwr yn y byd hwnnw. A gweld sut y Senedd yn gweithio, dwi'n meddwl y byddwn ni fod yn fwy o feddwyn ac yr oeddwn ni. Wel, mae yn le, lle mae tipyn o le i yfed yno, fi'n cofio dyddiad iawn, ac dwi'n mwyn nôl am y llyweithiau i weld y te. Ond nawr te, le ddethodd nawr mynd i'r byd HGV, TWW, pryd ydych hwnna i fewn? Wel, mi roedd y dydd yn dilyn, a dyn o'r enw William Rhys, y diweddar Will Rhys, oedd yn wedyn yn berchenog Glansefin. A roedd o'n gofalu am newyddion y gogledd, a doedd yn agos iawn atan ni yn ystod cyfnod 66. Pen ddoes i'n ôl i Gaerdydd wedyn i ddarnithio, mi roedd TWW yn colli'r drwydded darlledu yng Nghymru, a HTV yn cael ei ffurfio, a chwilio am enw newydd, a fi oedd un. Wel, dyna ni dechrau gyda TWW with HTV, a sain am y Tywyn dod ar ôl un. Yr ail gand, sosbar fach. Wel, ie, siwr. Wedi dechrau cael blas ar rygbi. Wedi dod i'r sowth, a dim i gwell na hwn. Y cryd yn trio, a'r gath wedi sgafod Johnny Bath. Sosbar fach
Dau bach yn soldiwr, dau bach yn soldiwr, a'i go degris e mas. O, be mewn dau, o, be mewn dau, o, be mewn dau, mae'n gasu gweld e mas. Sosban bach yn berfi ar y tan. Wel, sosban bach, Carnwog. Nawr te, Wyn Lodwig a Rhif Grafel. Wel, ti'n cofio pwy sy'n canu hwnna, yr hen Rhif Grafel. O, ffrind anwyl, cymeriad mor hyfryd. Ac Wyn Lodwig, wrth gwrs, oedd y band yn ôl efo. Neidio cam ymlaen, pen ni yn sôn mae Ysbryd nes i gyflogi Wyn ar adeg honno a Rhif Drian. A llai'n feddwl amdano fo rwan. Oedd hwnna'n iawn, Wyn. Ti'n meddwl bod yn iawn? Oedd allan ar ddechrau greu, pen y pwyni. Na, just dweud hyn ydy. Oedd o'n marran sicr honno hun yn dweud. Ie, oedd oedd. Oedd ni'n ffrindiau mawr, o'n ni'n byw yn Abertawe erbyn hyn, wrth gwrs, ac yn dod o'r gogledd. Oedd o'n galw fi bod amser, dyma'r math gwythodd un allwch chi'n feddwl am ei gael, a Gog Jack, oedd o'n galw fi. Gog Jack, ie, wel nawr te. So, TWW a HCV. TWW, sioc mawr i bob, yn colli, a wedyn HCV yn ennill, ac oedd yn hwyr yn chwilio am wyneba newydd, ac fel ni'n dweud, Will Rhys, Telegram pryd hynny, allan i ddod i Pont Canad, dwi'n ddim yn gwybod pam, hwyrach jyst am banad ac atgoffa'n hunan o busnes Conwy yn y blaen. Ond yn sydyn reit, o'n i mewn cadar, dyna ddel yn rhoi yn fy ngholiro, yn fy mhwdro, a wedyn i mewn i ryw studio, darllen sgript o'n i'n gwybod dim amdani hi, a wedyn holi dyn o'n i'n gwybod dim amdano fo. Ac dyna yng nghychwyn i yn HTV. A wedyn darlledu fi fy... A pa gyfnod fi ystod HTV? O'n i gadael HTV yn 74. O'n i gweithio efo John Morgan. Lot, yn y wyddurwr mawr o Abertawe, a Wynford Wyn Thomas. Yn y cyfnod hwn, yn gweithio o Wynford ar The Great Little Trains of Wales. A beth ddigwyddodd, mi roedd y cwmni radio newydd yma newydd gychwyn, ac oedd cwmni oedd pobl yn gwbl ddiarth wedi ennill y lle yn erbyn criw go helaeth o ddarlledwyr, pobl fel Sir Alun Salvan Davies ar rhain. Ond nhw enillodd, ac oedd yn wedi cychwyn, oedd y stiwdio ddim wedi adeiladu o gwbl, ond oedd yn wedi penodi rheolwr gyfarwyddwr yn gweithio'n iawn tan yn sydyn reit, fe ddiflannodd, neb yn gwybod pam. Wedyn oedd yn poeni wedyn, bydda'r IBA, yr awdurdod, ddim yn caniatanu o ddarlledu, heb bod gyda nhw Gymro Cymraeg o ddarlledwr i gymryd eu lle. Felly nath nhw ffonio John a ffonio Wynford, a nath nhw berswadio fi, cer draw na, bydde fo fantais i ni pan fydd y Bedwar Sianel yn cychwyn. A dyna sydd eisi. O ti'n mwynhau yn sain Abertawe? Do. Nes i mwynhau. Dau gyfnod darlledio Gawys gymaint o hwyl yn nhw. Ond wrth y modd yn Pont Canad, wrth y modd yma, gweithio bod Gwyn Nerfel ar hwnna. A wedyn, yn sain Abertawe, oedd rhywbeth hollol ddiarth i mi. Oedd y cyfrwng yn ddiarth i ni. Radio lleol oedd o. Oedd yn ffordd newydd o ddarlledu. Ac oedd o yn gallu fod creu syniadau yn ei god i wneud, i greu y gwasanaeth newydd yma, a dwi'n meddwl gawson eitha llwyddiant yn y cyfnod oeddwn ni yna, llwyddiant mawr yn y ti'n enwog iawn yn y dyddiau hynny, yn Gorllewin Morgannwg. Ti'n cofio yn y rhaglen Fore Sil, di? O, ie. Sioc Joc oedd yr enw, di. Am y math yna o fwy. Ond i cychwyn dadl, a jyst dadl mwyn dadla. Ac wedyn os rhywun yn bod yn anifel neu'r rhegig yn y blaen, ni'n torri ni ffwrdd ac yn y blaen. Ond ti synnu dim y pethau o'n i ddweud. Mae'n amlwg na all merch fod yn ddreifar cystal y dyn, cos mae'n meddwl i gallu fynd i nunllat ar ganol ffordd. Pe fi farw am Elvis Presley, dweud, pam yr holl rheswm yma hwn, fysa fo'n gwneud second tenors efo Morris the Orpheus, a di o ddim yn gallu actio. Oedd pobl yn mynd yn gandryll o fi de. Ond oedd yn wrth i bodda. Oedd i'n gwrando ar y rhaglen, Bore Sil, ac roed ti'n cael tyrfa fawr yn gwrando. Oedd i'n boblogaidd rhyfedda. Ond cofia di, oedd pethau'n cael ei dweud yn y dyddiau hynny, fedr bobl dim perig i dweud nhw heddi. Oedd chi'n dweud pethau eitha
Controversial oedd y ti. Wel, oedd o'n ymwneud. Ond i wrth y modd yn gwneud... Hyd heddiw dwi'n gwneud y peth fel. Dwi'n gweddlyfr yma Alan Llwyd yn elfo, gweddlyfr Facebook. Dwi'n defnyddio hwnnw i dalu syniadau allan. Ac eisiau si weld sy'n mae pobl yn ymateb. Mae'n rhyfedd weld. Ac oedd pobl yng nghwrdd â fi wedyn, cos ti wyneb diers wrth gwrs ar y radio, ne? A wedyn, oedd pobl yn dweud, dyma chi Wyn Thomas. Na, dim hwnna. Dim y Wyn Thomas yna. A sy'n gwneud rhaglen bod yn sy'n yna. Oh, well, he don't looks nothing like a voice. Ond, gwranda nawr, mae sain am y tywe wedi newid. A di, yn anffodus, bydd yr un person ar ddeg yna gychwynodd y cwmni yn gwybod dim am ddalledu. A cyfan nhw'n eisiau o roi gwasanaeth lleol da i'r bobl. Oedd cerddoriaeth yna, ond oedd y gerddoriaeth yn cario newyddion bob amser. Oedd hwnnw'n bwysig gynnu ni bethau fel Snowline, oedd gynnu ni ddwy gerddorfa, oedd gynnu ni ddwy dramau yn y blaen. Ond erbyn heddiw, mae hynny yn anffodus wedi'n gadael ni, a oedd y cwmnïau mawr Prydeinig yn dod drosodd, a nid y gwasanaeth lleol oedd o bwys, ond yr arian. A hwnna sydd wedi laddo. Ie. Wel, dewn ni nôl ar y rhan ola. Cwm Rhondda. Cwm Rhondda, dwi'n mynd yn ôl eto'r capel mawr, ac a chor mae ben o pendrau fo'n had, ac y blas yn ei gael ar hwnnw, a hefyd, pen does i gyntaf yn lawr i barc yr arfau a gweld a chlywed y canu mawr, hyfryd yma, wrth fy modd efo fo. Heddiw, be gawn ni ddim ond we were singing. Diolch yn fawr, Max Boys, de. Ond, be sydd wedi cael ei golli, ydy dylanwad y capel. Da ni wedi colli nhw. Ar y myndau mawr. Colli canu a colli nabod y geiriau. Ie. O, am aros, yn ei ddyddiau moes. Wrth rando ar hwnna rwan, Gwynoro. Mae'r rhaid wedi byw. Oes, o newid mawr yng Nghymru. Meddwl am Cwm Rhondda rwan. Ie. Tos am glofa yng Nghwm Rhondda. Tos am llawer o gapeli yng Nghwm Rhondda. Mae'r canu wedi mynd yng Nghwm Rhondda. A'r cof mawr sydd gyda fi, ti'n gwybod, y canu oedd yn parc yr arfe, a oedd pawb yn gwybod y penillion. Pawb yn canu rhywbeth yma, i bob un sy'n ffyddlon, a wylen sefyll rhwng y myrtwydd, yr holl bethau yma i gyd, a pawb yn gwybod y penillion, ti'n gwybod? Dwi'n cofio bod yna, dwi'n meddwl na Fiji neu beth oedd yn chwarae gêm rhwngwladol yna, a diwrnod o lai taith nhw, a'r dor fel yn un, a neb yn arwain ni, fel yn un, yn dechrau canu, now is the hour for me to say. Ond nhw'n gallu gafel yr beth yma. Yn ymwyl, sa hynny wedi anfon y cyfaill yn ôl i Seland Newydd. Ti'n gwybod beth oedd y gana? Y gana oedd pa bod tîm fel Fiji a Seland Newydd a De Africa yn gadael Cymru. Ac nhw'n canu o'na yn y gêm ola. Ti'n gwybod? I weid ffarwel wrth nhw. Nawr, ti'n cymryd i mi nôl ormod i'w dyddiau yna. Dwi'n mynd i mynd i sain am y tawe yn gyflym. Beth yw'r rheswm bod nhw'n newid?
pam yn newid? Beth sy'n tu ôl iddo fe? Yn union fel da ni wedi gweld newidiadau yng Nghymru, mae newidiadau yn y byd arlledu wedi bod, wrth gwrs, y newidiadau, pob yn defnyddio ffôn ac yn y blaen. Pe o'n ni gwneud y snowline, dyn ni'n alw fo, yn helpu pobl allan yn yr eira mawr na yn 82, a roedd pobl gallu cysylltu fo'i gilydd ac yn y blaen, byddai'n gallu neidio gyda'r ffôn y dyddiau yma. Mae hynny wedi newid, mae yna gymaint, to na ddim Radio Wales, to na ddim Radio Cymru pryd hynny, yr oedd o yn gwbl newydd. Mae pethau wedi newid yn hynny y beth. Ac wrth gwrs mae'n gystadleuaeth wedyn am hysbysebion i gynnal y pethau yma. Wedyn oedd y cwmnïau mawr yma yn cael gafal ar bethau, a wedyn oedd nhw'n yn araf anghofio am bethau fel eincelorfa. A hefyd, y peth mawr sydd wedi digwydd, oedd wedi cael gwarad ar yr IBA, yr awdurdod hwnnw, oedd yn dylanwadu bod rhaid ni gael hyn o Gymraeg, bod rhaid i hyn a llall digwydd. 300 o holl elw cwmni Swansea Company yn cychwyn, oedd yn gofod mynd at gerddoriaeth fyw, felly oedd gynnon ni'r cerddorfeidd yma gyda blaen. Wedyn, mae Ofcom wedi dod rwan, rhywbeth gwbl niwad gwerth dim. A maen nhw wedi caniatáu y newidiadau yma i gario ymlaen, a hynny sydd wedi digwydd. Yeah. Penderfyniad gwleidyddol ydi o yn anffodus. Yeah. Wel, ti wedi siarad tipyn dros y cyfnod o'r yrfa, a ti wedi cyflawni nifer fawr o bethau. Ond yn ddiweddar fel llynnes i, na fy welys ti yn gwneud cyfweliad am problem meddyliol sydd wedi bod gyda ti. Ole ddeithodd hwnna? Wel, Fi'n rhaid mi fynd at y doctor oherwydd oedd marged wedi bod yn wal iawn efo sepsis ac yn y blaen. Ac ar hyd y blynyddoedd, mae marwolaeth wedi fy mhoeni fi oherwydd fi wedi colli ffydd a trwy gweithio pethau allan ac yn y blaen. A mi ddoth yn ormod a fi wedi siarad y doctor a mi ddoth nhw fi i gysylltiad efo seiciatryddon ac yn y blaen sydd wedi bod o gymorth rhyfeddol o fawr. Ac wedyn trwy ddadansoddi beth oedd wedi digwydd, roeddwn hi yn gwbl yn y Wyn, rhyw ddyn gwbl ansicr ono hi ynde, digon ansicr. O'n i'n gallu, do'n i'n rhy fath o bobl eill, o'n i'n di mynd i'r coleg ar y gyn y blaen. O'n i'n bach yn siomi'n had o'n i'n meddwl, bob amser y bat felly. Ond hefyd yn siome efo'r capel, a felly yr ansicrwydd mawr amdanau. Ac o'n i fel tai yn cuddio'n hun o dan y botel. Ie, mae'n anodd meddwl achos o ti'n boblogaidd, oedd pawb yn nabod i, oedd ti'n gymeriad, digon agored, ac eto, tu ôl i'r cyfan. Oedd y mwgwd na arnaid, honwydd y motli yn dweud yr un peth. O'n bach o gwrw a bach o fodca, oedd na wen y gallu coni, o'n i gallu bod cystal ac i unrhyw un pan yw di meddwi. Ofnadwy o beth e. Ie, ond o'n i ddim yn alcoholic, ond yn y byd darlledu yn y cyfnod hwnnw, oedd na lot fawr o hynny yn digwydd. A wedyn, dwi'n rhoi gorau. Wyt ti'n meddwl bod y holl beth yna, fel oedd ti fel cymeriad, yn wedi dod o'r ddyddiau cyntaf di, fel plentyndod? O'n i fethiant yn yr ysgol, o'n i'n meddwl, yn bendant bod merched yn meddwl bod fi'n hyll. Do'n i ddim yn bel-droediwr, felly be o'n i'n neud is oedd hi'n bwrw yn cael top yn ysgol Dyffryn Ogwen. Oedden ni'n cael cyfarfod yn y dosbarth a wedyn dadl, a fi bonser yn dadla nad o bel-droed yn dal i ddim i byd i neb heblaw football pools. Felly, o'n i'n afar gwneud yr dadla pryd hynny. Wel, dyma ni. Ni wedi mynd trwy stori Wyn Thomas mewn hanner awr, stori ddiddorol. Dyn sydd wedi cyflawni tipyn, o'n i'n nabod ers nifer fawr o flynyddoedd. Wel, diolch yn fawr i ti, Wyn. Diolch am ddod, diolch am siario gyda ni y holl brofiadau sydd gyda ni. Wel, dyna diwedd ar sesiwn arall o Pobl Gwynoro. A tro nesaf, rwy'n meddwl tawan Eira Thomas bydd gyda ni. Y babi cynta yr NHS. Dyna byddwn ni wrth nesaf, rwy'n meddwl. Da boch. Yn y flwyddyn 303, yn gadael yn gen